vaat siin on see väga, asi. Väga professionaalseks on meil see jutt siin kätte läinud. Erki, kas sa ei tahaks natukene veerida mööda põrandat ja vaadata, kuidas selle moderntantsuga lood on? Ma olen ka baari, nii nagu kogu sinu teater, Peeter, toetub sellele Von Krahli baarile, nii ka sinu kolleegid. Ja näitlejad peavad ka lisa teenima erinevates baarides, üks töötab meil siin. Nii. Ma lähen temaga juttu. Võtke siin. Ei, ei, ole sina siin. Aga pärast poole. Ja. No näe, ole lahti. No nii, ma tahtsin... Kokteile jätta siin maha, aga siin leti ääres. Ma tahtsin küsida teie käest. Ja te olete nüüd siin Von Krahli uus trupp. Et kas see aspekt on veel kuidagi õhus ka, et natuke kõhe tunne, et ei ole ka päris riigiteater või et on nagu selline erateater või alternatiivne, et kas, noh, ütleme siis, kas sinna tööle minna on nagu natukene kõhe või on uhke tunne ja kindel tunne? Pigem ikka selline uhke ja kindel. Kindlasti uhke tunne. Ja, et sellist mingit, et, noh, minul näiteks ei ole küll mingit sellist kõhedust, et tunne, et olen kuidagi. Ma olen ilma peale jäetud või nüüd äkki keegi ei toeta. Abitult kuidagi projektist projektiini peab ennast vedama ja nii. No, seda... siis on aeg ju toredasti mööda läinud, sest mulle avaldati kaastunnet, kui ma läksin oma õppejõudude poolt, et kui ma läksin kraali. Ma mäletan, et sina läksid neljakesi, eks ole? Jah, Tiina, võibundus kolmekesi. Tiina, Tauraite, Liina Vahtrik ja Erki Laur. Ja ees oli Juhan Olsak. Jah, see oligi esimene püsitrupp. Jah, just. 98. Just, 98. Liina Vahtrik rääkis mulle, et kui tema ütles ühele lavaka õppejõule, tõenäoliselt siis Siivika Sillarile, et ma lähen Von Krahli teatrisse, siis vanaproua vaatas seda pikatust. Kuulge neiu, kuhu jäävad siis teie nekroloogi rollid? et siis oli ikka vist tõsine mure ja kõhe tunne või kuidas, mis tunne sul oli minna? No see tunne oli igal juhul küll, igal juhul oli see tunne ei olnud mugav, mis ongi kõige tähtsam tegelikult tagasi vaadates. Ja mis tähendab ei olnud mugav? No et sa ei teadnud päris täpselt, mis saama hakkab, jah. Ja samas oli see ka erutav, sest sa olid millegi juures, kust hakkas midagi saama. Aga see, mis kohe saama hakkas, oli ju tegelikult ikka väga suur hulk põnevaid rolle. Rohkem võibolla kui kuskil riigiteatris oleks saanud. No jah, tänan komplimendi eest, aga igal juhul enda poolt vaadates siis hakkas saama niimoodi, et kuna meil oli arukordne privileeg teha seda, mida me ise tahaksime teha, millest oled ise unistanud või millest parasti tunned puudust, siis saama hakkas just seda, mida me ise tahtsime. Nägime kuskil festivali mõnda huvitavat tüüpi, rääkisime, kutsusime ta võibolla meid lavastama või siis tuli mingi mõte, keegi oli lugenud just midagi mõnel teemal ja võiks mingit sellist stiili proovida. Ja noh, see oli kõik siis nagu füüsilisest teatrist kuni kõige need. Kõike sai proovida ja kuskil ei olnud piire. Aga mis teie jaoks on nagu Von Krahli teatri nagu eripära? Ma isegi isegi täna, kui te seal olete, vaid enne, et kui te mõtlete Von Krahli teatri peale, et mis on see, mille poolest ta nagu erineb teistest? Minu arvates on kõige toredam selle juures see, et kõike saab ja kõike peabki ise tegema. Et me oleme just, kuna meid on nüüd 5 aastat tagasi, kui me nagu alustasime, siis meid kasvatatigi selles vaimus, et kõike teedki ise algusest lõpuni, et mitte ainult, et paned selle loo kokku, vaid hoolitsed ka selle eest, et sinul endal on riided riigitud kuni krimmini ja see, et sul on rekvisiit on lavadaga, et see kõik tuleb ise teha. See kuidagi õpetab nagu austama ka teiste tööd, et kes sul teatris veel on. Ja see vist oligi üks oluline erinevus, kui Vatt ja Krahl tulid, et millest siin kõrvalauas räägiti, et tegelikult rohkem kui kõigis varasemates teatrites hakkas nagu näitlejaga võrdsele tasemele tulema lava tehnika, ka lihtsalt dekoratsioon, aga ka muusika, kõik need valgused videod, et ühel hetkel hakkas nagu valguse või video või muusika looja ja ka esitaja selle juhti ja etenduses hakkas olema nagu sama tähtis kui näitleja. Et need asjad hakkasid kõik mängima. See on vist midagi taolist, mida ikka armastatakse öelda, et kõik selle tüki tegijad on selle tüki autorid. Et tegelikult jah, et tihti on tegelikult peale
proovi ongi selline nagu istutakse kokku ja kõik inimesed räägivad, et mis, kuidas nüüd läks ja niimoodi. Mitte see, et osad tulevad kohale ja kuulevad, et mida teised tahaksid saada. Etenduse lõpus on siis täpselt samamoodi nüüd tekinud komme hõigata helivalgusvideo ja ka, et ka neile kummardatakse. Jah, aga see ongi ju täiesti loomulik ja loogiline.